Қазақстан, отаным, азат елім. Мегімді қонақжай ғажап елім. Қайрат, ләззат, Сабиға үндеп тұрар, егеменді, тәуелсіз, азат жерім. Желтоқсанның ызғарын артқа салған, боздақтарым көздерін жасқа малған, сол жастардың жанымен келген жеңіс, азаттықтың көк туын қолға алған. Азаттыққа 32 жыл болды міне, Қазақстан, отаным, байтақ елім. Аспанымда желбіреп көк байрағым, әнұранды жүрекпен айтар елім. Көк байрағым аспанда күлім қағып, жасай берші қазағым, елім менің. Егеменді тәуелсіз азаттықта жасай берші кең байтақ жерім менің. 18 жылда ел жаңа, жаңа далам. Тұрғызылды бәйтерек жаңа қалам. Бейбіт күнде қазағым жасап жатыр, арман еткен күндерде ата бабам. Биігіңнен құлама жаса қазақ, Алла қолдап жалғасып күнде қазып, 18 жылдық мерекең құтты болып, тербей берсін бақытты күнде қазып.